Nah, pang kéto suba Luh, da nyiriang déwéké lian, Luh. Lautang, lautang, Luh. Nah, pang kéto suba Luh, sotanang déwék dadi bajang, makéné pada sumpah-sumpah dagang, suba mabayar, mapusuk bang. Ngudiang ci makesiab nepuk cang? Kadén sing luh. Yén kadén ci. Kadén sing luh pesu. Ban yén kadén cang. Pas luh pesu, alit-alité pesu. Terus? Kadén nak ngerim ngeluluk uling ditu. Jadén mula seken sing kena manyinginget. Saru. Teng kéto wangi baoné. Mriki emang sing lek ada cang nulung ci mai ngatur ngayah. Kan pang sing lek. Namune akéh pamedek cang. Ratu, akéh pamedek itu. Nah, ledekan dini makejang pamedek terutama istri-istri. Oh, cantik-cantik. Pilih banyak ngalih saé potongné lo, cari cang. Wih. Nyep basah. Mas kegeeran tadi jelema. Geer, geer, geer. Iya, man ngalih saé lungné potong carucang. Éwah, ngalih saé dini di gumin Bangkoi. Yén di dodani sing man ngalih. Mandi jauh ngilang. Nyak dados lang luh pesu. Eh, Ratu, bebayasan ajeng gelung kori. Terus? Pajegan. Nah. Pajegan. Au. Jerimpen. Terus? Jerimpen. Mandi aja. Kebogan. Eh, jelema brengsek. Ajong dan ipana nah. Mundur angkat mati. Pang jelas cingak angkat di dadane. Cingak Ratu dadane ini tiang sareng sami. Yén muni jeger lo wali. Pas itu. Kéné yang lima. Pang mawibawa, nah. Pang mawibawa. Sik, dua, telu. Apa? Telu ada tokong. Jelas gedé-gedé nyang koré. Wah, ya. Nyang koré, nyang. Oh, pada nak ajum kita kenyang. Sik, telu. Dini sing maan ngalih saé. Iya, dini di gumin Bangui sing maan ngalih saé. Karena potongan luh lain daripada yang lain. Oh, potongan yang lain, bang lain tepuk. Dini sing maan ngalih saé. Mat dija nyingi dah. Joh, ang bedik. Dija tau? Di suarga. Hah? Di suarga? Au. Iya, dah lihat cara di suarga. Di suarga ada dedari. Dedarinya. Dedari kén. Kén apa? Kén Sulasih. Oh. Iya, dah lihat cara di suarga ada madan dedari kén. Dedari kén Sulasih. Man yén cang nyén. Dedari. Dedari nyén. Dedari kén. Kén apa? Kén bangkiangé. Ini orang dedari. Nek panggul penabuh. Eh! Eh? Nyi kasal boman wadah timpal mereren ngamah, nyi. Jelas. Sibuk nyi ngurusin bangkiang cang, eh. Mana ulian bingung? Jadi cang ngorain nyi. Apa? Sing cang lah bangkiang, sing cang nyakit bangkiang, ulian nyi repot sajane. Betakon malu sing cang nah. Apa takon? Apa cang awéné mai ngatur ngayah sing aba bangkiang? Adi sing aba bangkiang? Sakala sing aba bangkiang, ulian bangkiang cang nu mengade di bengkel teke tuang itu. Oleh-oleh lah bangkiang. Aja biar kéné potongan cang, cang pédé mai ngatur. Iya, harus pédé. Mau di becik nih dodane dong. Hei! Hei! nyodok zaman. Selamatan. Selamatan. Ampura, Bu. Cantik manis. Mataken jebos. Apa kena-kena? Uling tuni alin-alin. Mataken jebos ké. Apa kena-kena? Dija man alih ukuran celana. Man matakon gén lo dija man. Cang nak perlu tahu tawangi, don cang alih informasi. Yén potongan cara cang cara ibu to kéweh alih ukuran. Man iya mana? Né betawa cang iban cang mai kal ngatur ngayah cang lén puan sing makelana né man. Mangkin kéné merah tuh. Eh, cantiknya, Pak. Minyak kéné urusan hiburan pulang kedakan di bos. Langsung kejam. Sekana Ratu, mara cang merasa bangga nang ngene to. Dunia itu di jeroan kejang seledet kencang berat-berat. Berpikir cang tawangi. Apa pikir lo? Oh, pinjam bangun makejang, bakal ngetarang gitu kena cang. Belandasan ngigal ini iseng, masih cang punya nyeledet dong Déwa Ratu. Jadi mumpung kecunduk cang asain cang ini sing itu. Begitu kenah kamu dia. Kenah cang pang manjang alih calon kurenan ini. Barengan di bos kelas tiga, pang bareng-bareng iraga dini dong. Yén banyak bareng dini, tiang dini, man kurenan ibu apun boleh driki. Begitu? Di 6 bulan kan ben ada karya. Tanggal ngatur ngayah jak dua gén. Ngayah jak ragané? Aw, nyak sing cang ajak nyi ya. Ih, sombong. Lakon cang sing ngigel prembon. Men ngigel apa? Rejang renteng. Rejang renteng. Oh. Kayang luh di rejang renteng. Yén sa ibu-ibu dé langsing-langsing rejang renteng. Ya, cocok. Ada sa. Maganti ada rejang. Apa? Rejang rontong. Tapi kan sing kéngkén, Bu, nggih, pang berek neta jani kan mara dadi tiang ngigel dan pidan gedénan kén, Bu, potongan tiang. Seken. Kuda berat badan tiang pidan tawang, Bu. Kuda. Tong Déwa Ratu setondén ada Covid itu berat badan cang 100 kilo nang ni. Oh, 100. Jadi bersyukur cang ada Covid telung tiban. Eh, jelema lengah. Nah, kan ada Covid bersyukur. Pang berek ulian Covid to merakan cang nyak merakin ragan ben bedé to. Jari kan aku berat. Ajan berat cang apa cang ngawenang berat. Apa ngawenang? Ulian pipis cang sing ngelah. Oh. Pesu sing bani kal ngalih gaé. Oh. Pipis sing ngelah berangkat medem kén jumah to. Medem bangun seduk basang medal sing ngidang nasi sing anu. Frustasi cang nang dina turun berat badan cang. Oh, sebelum Covid hidup nu bagia. Bagia. Berat badan 100. 100. Kaplak teko Covid. Stres. Stres otak. Wis setelah ne tabung to bekejang tarik cang to. Makan kapah. Kapah. Turun berat badan. Turun. Ulian 100 kuda dadi. Tak jadi. Pas. Aduh, sekan-sekan dong, Déwa Ratu sesuunan dini Ratu. Badak pang ledang sesuunan dini to. Pang mancang ada jodoh dini. Mumpung ada timpal cang jani dini to. Kéngkén carane. Nah, ini tiang nunas niki macan Ratu dengan sareng sami pamekas sané lanang-lanang. Hah? Sira ja kayun. Durus ambil di tiang. Ya, Ratu. Sekan rai cang sing munafik apa kepanjangan potongan cara cang pas munafik pacang apa aman maan pacang alih. Jani? Jani mumpung dini cang atur ngayah cang dini obral cang barang cang mudah-mudah. Barang apa? Ajan mulai pokok ni kan kangwang. Barang kéné oyongan bang puluk sing nyalek-lek gitu. Ya, Ratu. Engkén. Swastiastu. Kangen bapak né nyingakin cang. Kanti nyop kéné raga. Uling tidur kayang betén cang cingak kijap. Kijap. Ampura sira wastane, Pak. Masaut jelema matakon. Sira wastane? Tanggar ya, tanggar. Hah? Sira wastane? Né kolok apa kéngkén aja potong? Sira wastane? Pak Madé. Ledang sesuunan rai. Ledang apa? Mara ngorang kal nunas jodoh dong Déwa Ratuné mirip jodoh. Kangguang, kangguang sing engkén yang penting baik. Kangguang, amun kayun ragané. Asana nyak ja. Engkén ada bayu beli. Oh, aduh, aduh. Tapi né kalem anakné né. Iya, jelas kali. Kalem anakné, ada bayu beli aduh. Cang nepukin potong, padahal pedalem cang ragané. Ah, potong. Ya nepukin potong. Iya, itu nak madan bagus genjing. Boy aja bagus genjing, tapi nu asan tenagané. Masa? Nyak cara sinongané. Engkén? Meli ubi di Semarang, hujan gerimis di Ujung Pandang. Artinya? Laki-laki zaman sekarang yang berkumis sangat merangsang. Jadi beli mati aja mungkin jelanang-lanang ini akéné. Pokoknya yang jatuh cinta ngajak beli mati. Iya, tuh. Nih, my love, cang jani nah. Jolas yang dadi idih yang beli tebelang kumisé pang adilin bibihé. Iya, montok masakan ganteng, ah. Yang lebih tebal, lebih menarik, apa tawangi? Di sana narik. Penebal Baturiti ke Bangun Lemah meli tiga. Apa artinya dong? Yang kumis beli madé itu tebal, man ngosodang pipi, lemah pesunja. Jadi apa deh yang ngomong ke beli madé, singkat kata, singkat cerita. Kemudian, kemudian. Bang Pok nah. Maksudnya Bang Pok lusut kumisé kéngkén asané. Di samping ledang sesuunan mapica jodoh kéncang. Mah? Pang brak beli madéné ngenah di piang cang. Masa kan ngipi ngai-ngai kan lo? Aduh, Ratu nih, lagi bakat di piang dini lah tongos dong paling cang alih. Beli. Biasa jenengan tiang beli. Amat brot deh. Ngodak kéné. Bayun tiang iba maplisa. Ngelén-ngelén beli madé. Hah, iya kan? Pasti sambil berpikir ragané. Apa pikiran? Adi dua céléng ini magending. Di pisan ya, di tiang ngipi ngajak beli, beli, beli bagus mengajak menambung. Mangalih bulan. Bayuné macepol liman, titiang ikebat titiang ulung menyuklé. Beli. Beli Nyoman Jayaprana. Apa misi Jayaprana? Banyak kedék pengenah gigitné. Nén malu, nén malu, liah mesuriak, kan? Sibuk ngerayu beli madé. Udah, jani nyén cangkal ngetet kéné. Negak, negak pang beramu, ya nanti nak gedé negak gampang bangun sing nyidang. Apa sing nyidang bangun mesti negak? Tulung ini bos ini. Tuh, dayanya. Ini serius nih, jadi diolas bangun sing nyidang. Tulung ini bos. Baca keberatan saya bangun, bangun. Jadi nyén kalau orang nulung ini nih. Naik nih diolas nih weh. Itu cara anak ngigih tulung. Pangalus nah. Seken-seken. Engkén jani nih. Beningah nyi, beningah nyi, alit-alitnya di belakang. Engkén, engkén. Engkén nang bangun jani bangsong jemaah. Aduh, pas, ya. Seken-seken nih, jolas dulu aja bos nih. Nah, ini jolas nih. Yang sekeca kelemah negak ini main-main. Awak atas sacung. Mesti kena negak apa sih? Ini nang bangun negak. Tulung. Pacaran jolas. Jadi berangkat berkejingat-kejingit kan itu. Jadi ini kencang nih, Neo. Ada yang kencang apa? Mau apa saja? Suka-suka jolas, bos. Bangun. Nyén, ya, aduh, adi sangat anak olas kencang. Iya, ya, boleh cang mitus ini. Pak, pejalan jolas mriki, Bos. Oke, Pak. Jolas, jolas, seken-seken sing nyidang bangun nih. Main, main deh. Iki nak, iki nak jolas nih. Ah, iya, Pak. Sampunang cara ngabut blimbing, Kak. Pang mesra ngedep. Itu baik, di mana belingsir? Bebeki sesuun. Bebeki kan? Adine jodoh, Kak. Misi ngerotes, Ben. Nyidang, ngedep, nyidang. Iya, Ratu. Engken. Ore cang ngedep adi nyonyo cang sila. Beli Agung. Matur suksma Beli. Beli sampun olas ngedep ragan titiang. Ratu Ida Dane sareng sami. Hah? Minab titiang niki jodoh. Sane mangkin titiang nunasang pasira makta HP kamera tolong foto juga. Oh, betul aja ragane? Bener. Kalau napa? Pre-wedding. Ya suud pre-wedding jang di tegal. Anggon tiang. Anggon ngulah balang sangit. Ampura sira dadosne. Ya. Sing pisaga. Ini jangan salah bangko. Sira dadosne tiang. Kan sira wastane. Ya, Nyoman Sumpil. Hah? Nyoman Sumpil. Iki senang karbit yang bocah. Kan kija jadine. Aku cek mesra. Pokoknya yang bohong aja beli. Kengken, kengken, Kang. Ya, benar. Nek malu, Kak, yen Kak Dot nyuang yang, edenge goyang, Kak. Kudu tumben tiang buka kene. Udah, Puspa, udah. Jangan takut. Yen bas bekelo aja cangkang ini. Hah? Yen amone grenjetan. Menengken. Pinjam bisa beling cang. Ebe bakat metimbuk kedet duit. San jelemone dia. Aduh, repot bener ae. Jani kene carane, Kak. Mumpung Kak kayun ngaturang ayah ngibur semetone sareng sami. Lan bareng-bareng ngaturang ayah. Yen nyak Kak bareng ngaturang ayah, yang kalau mangkak hadiah gratis spesial. Hadiah apa? Dulu, dulu nak melingsir? Menginap satu hari satu malam. Di hotel mewah. Di hotel mewah. Di Pura Prajapati. Seger loh. Jadi ngikel yang joget Kak pengiring. Aduh. Hah? Udah, jangan nanya, jangan. Hah? Nih, sekan nih besegar nung. Ah? Ah, betul, betul, deh. Udah, udah, udah. Terus, terus. Oren, ibu ini joget, tadi cara joget celeng. Hah? Né nak ningeh apa nak bongol né? Oh, nak jogéd. Hah? Pengibingé waduh lengah to. Adi beli gigi nak pang jelas. Jangan lé. Oh, lem dong. Eh, Rai. Tata ada bebulih. Oh, negak, negak, Kak. Inggih. Pin mani periksa raga nah. Alah. Matur suksma. Inggih, suksma. Muna-muna negak, negak, nah. Kita nak mikir seni aja nih. Di Madé. Ini ke pedalem di Madé. Padahal trunan kén Kak itu. Mai ngigel di Madé. Ampura tiang gelem-gelem. Enak, gén lo, lo sehat, enak. Gelem. Demikian. Asam urat kumat. Alé, alé, pengibing dalan, ngamale, ngamale. Mriki lah, mriki lah. Tiang nak jantung. Yén Cang ngigel da kesiap-kesiap. Pantes, suba kéné kebus gumi. Né lan ngaba sinar rasa. Malih jebos tolong ke tempat berhias nggih. Udah. Kudu nomor WA. Ini jangan pakai masalah kan dong nih. Ini sama bapak. Kéngkén ya riwayat hidup lah. Ada jeg asbok. Yang penting kan ganteng. Madé Rai Patingan. Ada lantasan déwék ini, ini kadungnya. Ini lantasan sepamargian guru mentimun kéngkén lo. Suka duka kena jani. Rasa mawawah-wawah nyaliang bayuné déwék saja lo. Apa buin lantasan cara lo? Paling sayang. Nah, saja menén buka raos. Liang mula matimbang sebet. Nénté liang déwéké dini nu pipis sampai di kletingnya. Dadi lantasan anak ni guru. Dong buat sayang ni guru sing nyandang bén orang. Aduh, apa aja tunas lo? Kéwala ané ngranang sebet keneh. Yén monto suba sayang ni guru, apa sebet keneh? Sayang ni guru dong suba sayang. Geginan kan ya orang medagang. Ya ratu, kéngkén carané déwék bajang. Kuranan. Nah, ingetang ibuné aku udah suba umur jangan jani. Lebih kén 40. Lebih kén 40, oh. Masih maan ngalih ané madan jodoh. Tuh, né ngranang sebet keneh cai tawang. Ya Allah, lo. Dok kéto anu ibuné. Awak dadi bajang sing ngelah geginan jelék. Né buka geginan luung adané geginan madagang. Maan ngalih paswikan, maan ngalih timpal di pekané. Tuh masalah jodoh, jatuh karma tuh sanget keneh lo. Iya nang ngalih jatuh karma tuh kadén lo dadi ubar, dadi kelit deh. Men kéngkén. Ratu yén suba teka kala jatuh karma lo, ha. Do ja lo ngalih. Sirep lo jumah pasti kok do nakal teka. Oh, iya jatuh karma tuh sing dadi ubar, sing dadi kelit. Oh. Yén besangkané itu, cek oyong jumah. Oyong jumah pasti kok ada nakal teka. Sadar. Ya, itu. Oh, tuh, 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 tuh. Mabaosan yakti guru menawi prapti. Né lantasan nyinayang guru kal medal, prajani dang tolih-tolih, prajani rem-rem, rem-rem. Né yang biasa medal, guru dosan raos nu, apa ya saluang jang sing bang sing jakati jeblak ngono. Sakala ento. Yén suba kéto lanang. Yén kéto lanang, Bang.